Passo 1, 2, 3, giro all'altra parte, mi dai gel cross, la misa del cross, 1, 2, ok, finis tutto, l'alto sinistro, 1, arrivo cross, mi dai passavo, qua, mi dico, 1, 2, 3, giro, bam, bam, ok, proprio, 1, arriva l'alto, 3, qua, nuovo, 1, 2, ok, solo step, ok,